Kia ora tamariki mā, ko Hana Kōkō tēnei, kai te tōpito whakararo ahau e tuhi ana ki a koe. Kua tata te Kirihimete, kai te tino harikoa koe? Ka nui ō mātou mahi ko āku elves hei whakarere ngā koha mō koutou. E mahi ana aku renetia kia whakareretia tōku tarei. Kaua e wareware tamariki mā, kia tika ō koutou āhua i tēnei wā. Whakarongo ki ō koutou mātua, kaua e hoha, kaua e haututu. Ā, ko te kaupapa nui o tēnei wā ko te kotahitanga o te whānau. Nā reira, ki te tika ō koutou āhua, ka puta atu pea ētahi koha mōu. Hoi anō, ka karanga mai a Whaea Kōkō, me haere au hei āwhina. Mēri Kirihimete tamariki mā, nā Hana Kōkō.